Ini dia Shimano Katana C3000HG. Seperti ini bunyi klikernya. Sedikit nyaring ya, nyaring-nyaring kayak bunyinya RX King. Oke, buat teman-teman yang ingin beli produk ini silakan. Saya mendapat harga ini di kisaran 635.000. Itu belinya di Shopee. Nah, yang mau untuk membeli barang ini silakan, banyak di toko-toko online, toko oren ataupun toko hijau. Mantap, salam strike ikan babon.